Kedamtang Matijong niphai pho arni Tamil Nadu State along Maisong Amongvepi keja pen state angkangpi lang kanglum pen danglok hem rit kenahokdun nang nangdokoklo. Bangso ajok pini arni aphan red alert kepangdakpon. Pini adap pen Tamil Nadu pen Andhra Pradesh state hini aphan red alert kepangdak. Kedamtang Matijong niphai pho arni Tamil Nadu state along ghonta kethom an Maisong atomon charting keja pen lang kethe pen danglok ason ason kenahokdun ahut bang sirkep atum apran dam nangkoklo. Maisong atomon charting kejap ahir kangtangrak ajok Tamil Nadu, Andhra Pradesh pen danglok kadokave state nerkep aphan red alert pangdakponlo. Tamil Nadu state Chennai along pini an hamhepin pen ghonta 24 an arve jangponlo. Tamil Nadu along kethe parpik tomon arve kejang ajok airport pen danglok railway station lapen tovar an sitame langvoipi asonsi nangmandetlo. Chennai along kedamtang ghonta 16 pen lang kiri athai kave ajok vamkang an lang plengtanglo. Bangso ajok suri suri arat atum kedam athai kave pen danglok thengpi thengphrang kekrep anta donanglo. Tamil Nadu pen Andhra Pradesh ahavar along sorkar ahin pen kecho kejun avarsai keronji aphan Tamil Nadu CM Thiru M K Stalin ahin pen sai dengpontanglo. Tomon arve kejap ahir kangtang parpik ajok non amat bang sirkep atum apran damtanglo. Tamil Nadu state isi kelang mesen lapen kangthirjir ahavar along abangke kedamtang nini angbong tomon arve kejap ajok ke-ongdung kachingthur asai amo do-an ta thang-etsi chelangnodak anpinlo. Halapu ghonta 16 angbong rot ahem kepasang adim mate airport do-an sitame lang kanglum-et ajok pasang nangpronglo. Lasonsi pini nerlo sini sitame state throksi aphan abangke red alert pangdakponlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.